ja muusika juurde nüüd, sellepärast, et noorte bändid on see märksõna, mis on järgmise jutuajamise teema. No, kui te vääristasite köögis peeti, siis meie vääristame noorte muusikat nüüd kohe siin edasi, nii et samal lainel püsime. Tõnd Obreluts ja Karl Gustav Kello on meil stuudis külas. Tõnd Obreluts on Hakdei laul ja Karl Gustav Kello on noorte bänd 2011 korraldaja. Ja sellest külaliste valikust võib juba aimata, millest tegelikult juttu tuleb ja tõesti nii on. Uus noortebänd on välja kuulutatud, noortebänd 2011, aga enne kui me räägime sellest, siis tuletame meelde aastal 2008 Groundhog Day võitis selle. Mis teil sellest nii-öelda hetkest või asjast meeles on veel bändil? Kui palju te sellest võidust, tiitlivõidust omahel räägite? Ei, noh, selles mõttes see on alati ikkagi olnud selline teema number üks meie jaoks, sest et noh, tänu noortebändile me ei oleks siin täna. Nii. Ja arvan, et ei oleks. No, kes teab, mis oleks hiljem saanud, kui me ei oleks seda võitnud, aga muidu ei oleks me pääsenud Eesti laulule, me ei oleks saanud R2 aasta demo ja ka sellist tähelepanu ja ka midagi muud. Nagu. Et see andis selline suur hüppelaud nagu edasi. Tuult kiibadesse igal juhul. Igal juhul. Suur lennuk oli see. No üldiselt on ju nii, et ega bändid ei ole selline jääv nähtus, et bändid tulevad, bändid lähevad. Ei saaks öelda nii. Ei ole nii. Ei. No tuleb lihtsalt osavasti kaarde mängida, siis nagu saab ka nagu edasi jätkata. Nagu. Selles suhtes, et nagu, kui nagu ära vajud, siis noh, see on, loomulikult see on bändi süü, aga saab ka edasi jätkata väga edukalt ilma, et sa ära vajuksid. Kui palju sellised noorte bändid tegelikult, kes alustavad ja võib-olla tõepoolest sellise võidu saavad, siis kui palju nendest vastu peavad? Kõik. Kõik või? Muidugi. Tõesti, 100%. Jaa. Ei, noh, loomulikult, ega siin ei ole midagi, sest et ma kujutan ette, et need inimesed, kes seal bändis on olnud, nemad tahavad muusikat teha ja nad tahavad seda edasi teha ja kui läheb veel hästi, siis milleks vinguda? No puhas optimistik jutt, Karl Gustav Kello. Mis on siis selle noorte bändi konkursi fenomen, et juba nii hea mitmes aasta õnnestub seda korraldada ja et bändid hea meelega ennast sellele konkursil üles annavad? No, lihtsus kindlasti. Et tegu on hästi, hästi lihtsa konkursiga. Sul on vaja ansamblit, head tahet ja demo. Selle ansambli sa võid ka selleks konkursiks kokku panna või? Absoluutselt võib. Kuu aega varem kokku tulla oleme otsustanud kambaga, et läheme see kord konkursile. Millest tuleb alustada, et sellesse konkursi nimekirja pääseda? No kõigepealt tuleks teha natukene proovi, salvestada demo ja siis registreeruda noortebänd.ee leheküljel sisse logides ja demo üles laadides. Ja siis põidlad pihku ja žüri otsustavad. Nii, aga kui selle demo peale ei tule mitte lugu, või no lugu muidugi tegijate arvates, aga demo peale tekib miski arusaamatu segadus muusika asemel, siis igal juhul bänd kvalifitseerub ja igal juhul üritusel pääseb. Kui ansambli liikmed ise seda muusikaks peavad, siis kvalifitseerub. Te ei lükka mitte kedagi tagasi? Kõik, kes saadavad demo, pääsevad lavale ka või? Ei, kõik osalevad demovoorus, aga sellest 150 demost, mis tavaliselt saadetakse, valib žüri välja siiski 32, kes pääsevad edasi eelvoorudesse. No, järelikult on see teie seltskond, kes seda demovooru kuulab ja kes sealt neid 32 edasi pääsevad, selgitab kõige parem indikaator selle osas, millist muusikat Eesti noored armastavad teha. No loodetavasti on see esimene sõel lihtsalt sellise professionaalsuse taseme välja selgitamiseks, et kes tundub piisavalt huvitav ja kelle mänguoskused ka noh, teistest veidi paremad on. Aga sellest mingit muusikalist ikkagi valikut ei ole võimalik öelda, et vaat, tehakse kõige rohkem seda. Tehaksegi seda, et sigutatakse kõige rohkem traati ja antakse harmutud heavy rocki tulla. Traditsiooniliselt on küll olnud noortebändi konkursid osalevate ansamblite koosseisud kaks gitarri, bass ja trummid enamasti või midagi sinna kanti, aga idee poolest sobib meile ka üks tüüp süntesaatori ja teine gitarriga või sellised. No, reeglid on, et on vaja vähemalt kahte live instrumenti või otsemängimise jaoks. Kõik ei saada ikkagi lindi pealt tulla. Kui on live, siis on live. Laval tuleb esinele. Ja vähemalt kaks live elementi peab olema. Ja üks bänd võib mitu korda esitada selles mõttes, et mitmel aastal, et mitte ühe korra.
Või? Kui ansambel on jõudnud kahel aastal finaalvoorudesse, siis kolmandal me kahjuks juba leiame, et ta ei ole enam nii noor bänd, vaid... Aga Grand Hotel, tõesti 2008. aasta võitja on täna hommikul televisioonis ja kui Karl Gustav jääb meiega siin seda kuulama, siis Tõnn Dobreluts astub bändi ette ja nende lugu, mille pealkirja on ei huvita, on nüüd valmis teile ettemängimiseks.